Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakkolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله الذي خلق الأزواج كلها. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. إلى آخر الآية. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم. ونحن على ذلك من الصالحين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Bapak-bapak sehat? Oh, Pak. Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Sehat itu penting, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. To melo mappuasa to sehat apa? To melo lo mabbarajama, to sehat apa? To melo massempajang, tambaiwi sempajang sunna atau ko ilalenna uleng Ramalang, to sehat apa? Itulah sehingga kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iktanim hamsan qabla hamsin." Makkedai Nabitta, "Hei jamaahna Masjid Raya Rappang," naseng Nabitta, "pakkiguna memenni limae sewa-sewa sebelum datangnya lima sewa-sewa." Salah satunya adalah, makkedai Nabitta, "Wa sihhataka qabla saqamika," pakkiguna memenni sehatmu ri wettunna de'pa mumalasa, naseng Nabitta. Makanya ri wettutta sehat, Pak, Ibu, tagaspol memenni. Iyako engka yangkalinga keluarga bali bola okko tu mattasia, lo memenni tudang-tudang. Iya. Iko isedding makkaraki engka sipaccarama matu ko Masjid Raya, tasangka kulliangi, tapassa aleta tudang-tudang. Iya. Nasaba nappaki lagi tudang-tudang maringkalinga nasehat agama, makkedai Nabitta, "Barang siapa di antara ummatku nasalaiwi bolana niatna melo elo makkasiwiang, lalu kemudian monro cinampa maringkalinga nasehat agama," makkedai Nabitta, "appalanna tudang-tudanna ummatku iyatu padai appalanna yako massempajang sunna 1000 rakaatna." Insyaallah. 20 lagi rakaat, Pak, biasa mappikkiri jamaah. Ya. Makkedai Nabitta, "Appalanna tudang-tudanna ummatku pada ku massempajang sunna 1000 rakaat." Alhamdulillah. Iya, Pak. Nappaki ro tudang maringkalinga. Nappaki tudang-tudang, de'pa tu maringkalinga. Bahkan makkedai Nabitta, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman," nigi-nigi tau pajokkai ajena ri siddi onroang, yaltamisu fihi ilman, niatna melo ilo maringkalinga nasehat agama, melo ilo mattuntu paddissengeng, makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka insya Allah dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Jokka-jokkana ajeta loko pae, ko masigita. Insya Allah. Itulah yang akan menjadi asbab, mencajiwi sebab akan diringankannya langkah kaki kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Itu coba. Jadi ri wettutta sehat, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pake guna manenni. Iyaro otota, iya ko engka otota, pake memenni lo massempajang. Iya tu tasampui. Oke, maga melli tasampu, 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 pura tabisai tasampu si. Macarepa si tasampu si, meloki magai. Iya ko mate ki, Pak. Dena, makanya tapake lo massempajang, tapake lo massapari. Iya tu motoro tapa aja na tu jokka lo masigi, tapake lo masigi e. Iya. Engka matu wettu, Pak, namu arunna mani motoro e, de tona to melo mangkalingai. Iya. Ipudang mani anana, "Unai tu motoromu." Cacca mangkalingai. Pak. Engka matu siddi wettu, Pak. Arunna mi lagi motoro e, de na to melo mangkalingai. Makanya tapake guna memenni. Iya. Ri wettutta sehat, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Insya Allah, aruwa mani essona nasalai siki Ramalang. Bagi kita, orang yang senantiasa cinta dengan datangnya bulan Ramadan, pasti masse nyawana, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, nasaba melo siki nasalai Ramalang. Massega nyawata, Pak? Coba. Coba. Matinro manekki keje. Massega nyawata nasaba meloki nasalai Ramalang. Masse nyawata nasaba haga. Atau melli baju. Bagi orang yang senantiasa cinta terhadap Ramadan. Itulah sehingga makanya Nabitta, nigi-nigi tau mario, man fariha bidukhuli Ramadani, ri wettunna melo nadapi Ramalang. Nigi-nigi tau mario. Manappaki mario, pai depa to mappuasa, depa to makkasiwiang. Pai, nappaki mario. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadi 'alan niran. Harangi juku'na, igessa pole ko api neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Nappani mario. Nah, kita tidak sadar, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. 2 bulan sebelum masuknya Ramadan, tuli lao memang toni ko Puang Allah Ta'ala. Kalau ulama-ulama kita dulu, 6 bulan sebelum tama Ramalang, naillau memang ko Puang Allah Ta'ala. Ya, apa ini napaguruki Nabitta, de to nannang ulang. 2 bulan sebelum masuknya Ramadan, engka memang napaddoangeng, napaguruangi Nabitta. Dengan tidak sadar, maka natarima tu paddoangetta Puang Allah Ta'ala. Agero, tuli nabaca Pu Imang ya ko tamani uleng Rajja. Iya. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban, doa makang ero. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Itu, Pak. Apa mule tama uleng Rajja napaguru memanni Nabitta, "Eh, Puang, berkahi umur kami di bulan Rajab, berkahi umur kami di bulan Sya'ban." Pasiruntuka kasi uleng Ramalatta, Puang, pasiruntuka kasi, Puang. Iya. Napasiruntuki uleng Ramalang Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Mario marennu sedding atie. Nasaba magi to melo sitamba-tambai pakkasiwiangnge. Nasaba ipahang makkeda uleng Ramalangnge adalah syahrul maghfirah, uleng addampengeng dosa. Nangka toha silessureng salatta de memang toje na mario. Bahkan imatoi miro adanna nas ai di situ manre. Makanja batena manre sahur, Bang. Iga pagana tu na manre sahur. Masya Allah. We, tette 10 ele. Lo si sappa warung hantu. Lo si maseng warung hantu, Pak. Katu aje wimpita. Ya, make ke kurang malangi. Apa jenang ka tahu aje na wimpita. Warung hantu itu. Iya. De napita ulunna. Ajena mi. De gaga kapang ko Rappang ko mi anu, Pak, mi. Ko Pinrang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Mereka tidak sadar makkeda to mario marennu lagi nasaba tama Ramalang, Masya Allah. Iya. Harramallahu jasadi 'alan niran. Ini yang pertama. Apatah lagi makkeda Nabitta, Iyaro uleng Ramalangnge tidak ada sedikit pun celah, de' naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Iyana Ramalangnge, Pak. De'gaga wettu sedikit pun celah untuk tidak diampunkan dosa kita oleh Allah. Setiap detak-detik kita di bulan Ramadan, insya Allah addampeng dosa mana. Insya Allah. Itulah sehingga makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Yang diampunkan dosanya di siang hari, nigero? Sininna to mappuasae, naseng Nabitta. Jadi orang yang berpuasa di bulan Ramadan, insya Allah akan diampunkan dosanya oleh Allah. Karena kenapa? Iyaro uleng Ramadan syahru siyam. Ya. Bukan cuman dosanya hari ini yang diampunkan oleh Allah, tapi makkeda Nabitta, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Yaddampengi mi dosae, Pak. Iyaro pura lalo. Masya Allah. Tapi tania makkeda dosata mi bawang iya sena naddampengi Puang Allah Ta'ala. Iyaro pura laloe. Inilah istimewanya Ramadan. Iya. Makanya tongengi hai di umuru'ta, Pak. 60 taung, naseng Nabitta sampai 70 tahun. Tapi nakala-kalai pahalana, appalanna umat-umat Nabi yang lainnya, nasaba magi. Iya, iya lagu uleng Ramalangnge, Pak. Masya Allah. Iya. Kemudian, kalau di siang hari Allah diampunkan dosanya, pekko tosi ko wenniwi. Makkedasi Nabitta, "Man qama Ramadana." Nigi-nigi tau tettong. Barang siapa yang berdiri di malam hari di bulan Ramadan. Yang dimaksud dengan berdiri adalah itu massempajang tarawih, Pak. Nasaba iyaro puasae satu paket dengan tarwih. Iya. Iya tomi Ramalangnge, Pak, engka ya sempajang tarawih. Iya. Itu keren. Iya, ku engka to mattarawih uleng Muharram. Walasa itu. Iya. Sempajang duha wedding di luar bulan Ramadan. Sempajang toba e, sempajang tahajud e, wedding. Tapi sempajang tarawih, Pak, okko tomi Ramalangnge nengka. Makanya, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sempurnakanlah kau punya puasa dengan berdiri di waktu malam," kata Allah. Iya. Itulah sehingga makkedai Nabitta, nigi-nigi tau tettong ri wenninna Ramalangnge, maka ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Yaddampengiwi dosana, tania makkeda iyaro bawang enniro, tapi dosa malamnya yang sudah berlalu, yaddampengi tu yokko Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Jadi tabe ko gara-gara yaggalungemmi, Pak, addarekemmi, na de' tolo mattarawe, pappisauni jolo maggalungnge ko lalenna Ramalangnge. Pura pasi malleppa tena pakilo maggalung, ko gara-gara iya miro. Isurga mani lo mattarawe okko indo ana e, Pak e. Mattarawe mani masigi raya. De' gaje tolo mattarawe, ai, matekko gaje pole galungnge, tabe pe. Tapappisauni jolo galungnge. Iya, tapappisauni. Iya. Pura pasi Ramalang, ko gara-gara iya miro. Magi, Pak, de' nangka tolo, de' tolo mattarawe na sai. Matekko gaje pole dare onnaro, ai, pappisauni jolo dare, Pak. Iya, ko gara-gara iya miro. Nasaba magi, rugi loppoki, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tongeng iya, tania kewajiban. Iya. Sunnah yang sangat dianjurkan oleh baginda Rasulullah. Tapi ko gara-gara iya miro urusan linoe, na de' tolo mattarawe, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Rugi loppoki tu nasaba magi. Najancini Puang Allah Ta'ala sibawa surona Allah Ta'ala. Makkeda nigi-nigi tau tettong. Barang siapa yang berdiri di malam hari, massempajang tarawe ri wenninna, mappuasa ri essona, massempajang tarawe ri wenninna, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Ini yang kedua. Jadi, syahru Ramadan, syahru saum, syahru Ramadan, syahrul qiyamah. Selanjutnya, syahru Ramadan ini adalah syahrul Quran. Jangan sampai laba iye essoe sipae. De' nangka tacele-celeng Quran. Pada temma mana ni kau baca Quran apa? Coba. Coba. Pada temma mana ni kau baca Quran? Alhamdulillah. Iya. Tatambai si. Iya. Jangan sampai laba iya essoe, Pak, de' nangka tacele-celeng Quran. Tabacai. Iya. Nasaba magi, iya na ulengnge bulan Al-Quranul Karim. Bahkan sampai-sampai bulan Ramadan ini mulia karena Al-Quranul Karim. Itu kare, Pak. Ayatna Puang Allah Ta'ala. Syahru Ramadan alladzi. Iya. Bulan Ramadan unzila fihil Quran, naseng Puang Allah Ta'ala, diturunkannya Al-Quran. Jadi, salah satunya yang membuat Ramadan ini mulia karena Al-Quranul Karim. Ya. Itulah keistimewaannya Al-Quran, Pak. Jadi, bulan Ramadan ini itu mulia karena Al-Quran. Ya, coba gare, Pak. Saliwenna 11 ulengnge. Karena tidak ada Al-Quran yang diturunkan di bulan itu, makanya bulan itu tidak dimuliakan oleh Allah. Artinya malebbi matoi, cuma de'na maserro malebbi akko ri sesena Puang Allah Ta'ala pada lebbi'na uleng Ramalangnge. Ada beberapa, Pak, ada beberapa tempat, Pak, yang mulia gara-gara Al-Quran. Teta paling Gua Hira, Pak. Iya. Gua Hira itu mulia, Pak, eganna muna goa okko tanah Mekah, tapi yang paling tercatat dalam sejarah adalah Gua Hira. Magi? Karena di situlah diturunkannya Al-Quran surah pertama oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agapi? Jadi tempat itu menjadi mulia, bulan itu menjadi mulia itu karena Al-Quran. Wah, iya, Pak, air itu bisa mulia karena Al-Quran. Iya. Kita coba garpe. Jadi, engka profesor air, Pak, pole Jepang, Profesor Doktor Masaru Emoto. Iya. Profesor air, Pak, yang tadinya non-Islam. Naselidiki wiyaro waiyewe. 20 ni taung naseng uparessa iya tu waiye. Ternyata beliau masuk Islam gara-gara apa? Makkai pahe. Ternyata air yang dibacakan dengan ayat, dengan air yang tidak dibacakan dengan ayat. Makkedai Profesor Doktor Masaru Emoto, iya tu naseng waiye, Pak, iya ko inungi na de' sisa gaga baca-baca Quranna, maka itu seperti cemberang, kata beliau. Kotor, itulah yang menjadikan badan kita menjadi sakit. Nasaba magi, macarepa tu naseng waiye, iya ko de' ibacangngi baca-baca Quran. Minimal mabbismillah ki ampai jauh sebelum diteliti air, Pak, Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Makkeda memang ni Nabitta, he, iya ko manre ko minung ko pamulai wisiba bismillah. Nasaba magi, ternyata, Pak, Ibu, setelah diteliti, air yang dibacakan dengan ayat-ayat Al-Quran, minimal bismillahirrahmanirrahim, insya Allah akan membentuk kristal-kristal molekul dan itu akan menjadikan badan kita menjadi sehat. Setelah diteliti, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apalagi ko tabacakangi Fatihah, apalagi ko tabacakangi surah Al-Kautsar. Insya Allah. Intinya, kalau ada air yang dibacakan ayat-ayat Allah nappa tainung, insya Allah itu akan menjadi obat dalam diri kita. Ini menurut penelitian Profesor Doktor Masaru Emoto dari Jepang. Tamai selleng gara-gara iya, Pak. Asa, masya Allah, luar biasanya itu ayat-ayatnya Allah. Kenapa? Jadi, iya ko minung ki paja lalo ki nangka tallupai, jangan sampai, apa senna, melo ladde ki minung, ya. Nah, tiba-tiba tallupai tausahakan, Pak, bacakan bismillahirrahmanirrahim. Insya Allah, air yang kita bacakan bismillah itu akan menjadi kristal-kristal molekul yang menjadikan badan kita itu menjadi sehat. Jadi, semuanya akan menjadi mulia di mata Allah gara-gara Al-Quranul Karim. Makanya tabe pae, tabaca tu Quran ini sama kadai Nabitta, "Jamaah Masjid Raya Rappang, iqra'ul Quran." Baca itu ayat-ayat Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta, "Fa innahu ya'ti yaumil qiyamah." Sebab ayat yang engkau baca itu, kata baginda Rasulullah, akan hadir nanti pada hari kiamat. Untuk apa? Syafi'an li ashabi. Untuk datang menjadi penolong nanti di akhir. Iya tu ayat-ayat tabaca itu. Insya Allah. Iya. Makanya ko ditulle bacai, tapatemme'i lalenna siassoe, siddi tona juz. Iya. Iya ko de' mopa tolle baca siddi juz, silampa tona. Iya ko de' mopa pale tolle baca silampa apa, sitanga halaman na. Iya pale ko de' mopa tolle baca sitanga halaman, sitanga galung na. Sitanga galung na. Iya pale ko de' mopa tolle baca sitanga galung, sibarisi na. Iya. Iya ko de' mopa tolle baca sibarisi, Pak, siddina ayat. Iya. La kuttu. Siddina ayat. Ustaz, iya tona itu ko to melo baca Quran, Ustaz. Ai, nasi manggale-gale ta je. Betul. Ta coba gare, Pak. Tappuna maneng tapi rasai, Pak. Asal baca mokki Quran, sementara ibaca ero lalo ero baca, ya, ibaca. Innalladzina amanu walladzina hadu. Semua orang pernah mengalami, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kenapa? Makkada memang toi setang, "Ya Rabb, puncaknya godaanku terhadap hambamu ketika dia beribadah kepadamu, ya Allah. Makkada memang toi setangnge, salah satunya beribadah kepada Allah, membaca Al-Quranul Karim. Jadi okko memang toi itu puncakna setangnge godaki, Pak. Makanya wajar ko to mangaji, musti tuli meloki matinro. Iya. Iya ko de' tapassai, Pak, de' taewai. Iya. Iya ko purani nagoda setangnge nataewa moi, lolosni itu, insyaallah. Sehat ki itu. Pura maneng tapirasa itu, Pak. Tapassa moi, pura siki lingki, pura siki maga. Tapai. Iya. Apeddini lakka, apeddini naga, he. Iya, maka makkoro, Pak, to mabbaca Quran. Passa moi, insyaallah ya ko laboni tu kurang lebih 5 menit, Pak. Oh, makanjani pappeneddingnge. Iya. Makkomi mattoi horo setangnge, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jangankan setelah datangnya hari kiamat, Pak. Okko mopi kiburu'e, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayat yang kita baca itu akan dirubah menjadi makhluk yang indah oleh Allah, akan menemani kita duduk di samping kanan kita di bagian kepala, akan menemani kita sampai datangnya hari kiamatnya Allah. Masya Allah. Engkani Mungkar wa Nakir melo tanaiki. Weh, siapa gerangan engkau? Melo katanai tu. Maga tos na de' ku ganggu ko tanai mui de'. Nasa de' engka ko je okko tu. Saya tidak akan meninggalkan si jenazah ini, seorang mati ini, de'. De' ku melo salaiwi. Sahabatku, apa mulai tuo iye. Mannennungeng attuli naparakai. Iya, saya ini adalah ayat-ayat Allah yang dirubah oleh Allah menjadi makhluk untuk menemani dia sampai datangnya hari kiamatnya Allah. Maka de' Mungkar wa Nakir ai, makko tu pale parnerrewa na. Bapak Ibu, begitulah dalam riwayat, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apalagi lalenna uleng Ramalang ini. Iya. Aja kinangka to megangi tinrota ne baca Qur'atta, Pak. Artina nappai sibarisi tabaca matinroni lettu arueng bai. Iya, liwa tosi itu. Iya. Tapatemma isi di jus nappaki matinro, alhamdulillah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, syahrul saum, syahrul qiyamah, syahrul Quran, yang keempat syahrus sadaqah. Nah, jadi tabe pai. Alhamdulillah. Ketika bulan Ramadan masuk, pasti semangat kita untuk bersedekah luar biasa. Naulle kapang okko masigita, de' na kapang gaga duit 2.000, koi celengangnge? Iya? De' na gaga? Oh, mega mopa? Oh, mega. Iya. Wasengngi de' na gaga. Iya. Maksudnya, tabe pa iya na ulengnge adalah bulan yang istimewa untuk bersedekah. Iya. Bulan yang utama untuk massidekah, okko ni ulengnge naseng Nabitta Muhammad, assidekah memang ni. Iya. Sidekah memang ni. Iya tona yakko mabbicaraki masalah massidekah, Pak. Bercerita tentang perkara sedekah, hai. Mapa jero ko to melo lo masigi e tuli pilei ro dikka mina biccu e. De', Pak, de'? Oh, Pak. De' tu kana makkoro, Pak? Iya? Akkua? Iya, ko de' na makkoro tabe pale, melo ka teski. Iya, ites memang ni. Kira-kira ko engka duita 70.000 dua lampa, 70.000 dua lampa, Pak. 50 sibawa 20. Kira-kira ko lalo celengang ko elota, duit kega tapattama? Iya? 20 de'? Oke. Pancaji duita 80.000 tellu lampa, 80.000 tellu lampa, 50, 20, 10. Kira-kira ko lalo celengang ko elota, Pak, duit kega tapattama? Oi, Bu. Duit kega tapattama? Oh, 10. Mancaji duita 85.000 patalampa, 85.000 patalampa, 50, 20, 10, 5.000. Ya? Duit kega tapattama, Pak, ko lalo celengang? 5.000, Ustaz. Coba. Mancaji duita 87.000 lima lampa, 87.000. 50, 20, 10, 5.000, 2.000. Kira-kira duit kega tapattama, Pak, ko lalo celengang ko elota? Siaga? Oi, Bu. Tahu, Pak. Napura si billi kantongnge, Pak, billi si. Tuli sappa ero di biccu. Lalo celengangnge ko elota, na de, tapi depa na idapi di bicue. Kalamanganna lalo pi monritta na to gili. Nasaba nappa ni runtu di kaminang bicue. Perkara sedekah, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Iya tona tu dui 2.000 e matu, Pak. Abora-borangi matu okko, jangankan setelah hari kiamat, okko mopi kiburu e, Pak. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau massidekkae lagi masessekale, apalagi tau sekke. Pakkulingi, Pak. Tau massidekkae lagi masessekale, apalagi tau sekke. Itulah sehingga kata Allah, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Kada Puang Allah Ta'ala, angimpa memang nako jamaahna masirapang, angimpa memang ni mo, indo, angimpa ni sebelum engkau meninggal dunia. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, nanti ketika engkau meninggal dunia, kata Allah, engkau akan bermohon kepadaku, pasti muillau yokko iya, massidekkaki lagi, muillau apalagi ko de nengka tu massidekka. Apa kata Allah? Fayaqula Rabbi, fayaqula Rabbi, ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Patuoka kasi paccinampa mua, Puang. Hidupkan saya, ya Allah, sebentar saja. Makkedai malaikat, meloko maga? Fa asaddaq. Nappaka melo massidekka, malaikat pudangi jolo Puang Allah Ta'ala. Makkedai malaikat e, mate nakko nappako melo lisu massidekka. Makanya tale, Pak. Mampu pakkutanai, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Magero to matewe na melo naillau lisu ko Puang Allah Ta'ala, melo massidekka, de na melo lisu mappuasa, de na melo lisu massempajang. Ya. De na melo lisu mahajji. Sebab pahala pertama yang diperlihatkan Allah setelah kita berada di alam kubur, appalanna sidekkai, Pak, Ibu, sidang jamaah ini. Nappa tonganni masessekale, Puang. Palisuka kasi, Puang, ega pagaje pale appalanna dui bonyo, Puang. Ega pagaje pale appalanna dui patti murai kasi, Puang, sessekale pagaya kasi. Lalo-lalo bawammi kasi celenganna masiraya. Ih. Tuli dui bonyo mi upanoka yang kasi, Puang. Palisuka, Puang, hidupkan saya, ya Rabb. Makkedai Puang Allah Ta'ala, penyesalan tinggallah penyesalan. Tidak ada lagi waktumu. Makanya tabe, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Nalemopi ari singa Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Massidekka memang. Ya. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Assidekka memang ni, angimpa memang ni nasi Puang Allah Ta'ala sebelum engkau meninggal dunia. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ya. Iya tona itu passidekka, Pak. Ko to melo mabbicara sidekka, tabe, Pak. Satu-satunya amalan, insya Allah, yang mampu menunda kematian, yaitu sidekka, Pak. Iya. Ternyata ada amalan yang mampu menunda kematian. Yang dimaksud oleh para ulama kita adalah yaitu passidekka. Ah, mapa nangka, Ustaz? De'ga je pale nero amateangnge pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Cocokni. Wa likulli ummatin ajalun. Pura napakkadai Puang Allah Ta'ala dalam Quran, setiap manusia engkana batas pura walengngi. Iya ko nadapini wettunna, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De' nawedding pamaju, makkutoparo de' nawedding pamunduru. Tapi ada ayat yang lain, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkadai Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Tidak akan mati sesuatu, kata Allah, kecuali atas izinku. Maka ditafsirkan oleh para ulama kita, namoto manaha nadapi wettunna, tapi de'pa nakkilokangi Puang Allah Ta'ala, maka belum juga mati, Pak, Ibu. Nasaba magi, elo'na pa Puang Allah Ta'ala. Salah satunya, kata ulama kita, kepandetata, sedekah itu insya Allah mampu menunda kematian. Tabe, Pak, kasiddi riwayat Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya, kenal Nabi Ibrahim? Kenro siki susseng. Nabi Ibrahim alaihissalam tudang-tudang okko bolana, takko engka mana tau makkatto pintu, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tama kona, kallolo engka okko bolana Nabi Ibrahim. Makkutana Nabi Ibrahim, aga kareba tu, Nak? Kareba madeceng mua ya Nabiullah Ibrahim. Aga parellummu? Insya Allah baja tette asera baja ko ele iya Nabiullah Ibrahim. Meloka kasi botting, upuminasaki, hadirki baja. Oh, maka Nabi Ibrahim, oh iya, Nak, tette asera di. Oh iya, lono kona, insya Allah. Iya. 10 menit kemudian, labe'na iya kalloloe, engka si tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, niga tu? Iya je. Loi nabukka pintuna Nabi Ibrahim. Ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Malaikat maut, massahabai. Bahkan semua nabi dan rasul Allah massahabai sibawa malaikat maut, Pak. Iya. Makkeda malaikat maut, aga kareba tiba? Makkeda Nabi Ibrahim, kareba madeceng mua. Ibrahim, niga onnang iro kallolo engkaro? Wah, bali kampong yokko tu, he. Magi? Naseng melo kasi botting baja, nobbika, tette asera baja, melo botting. Apa kata malakal maut? Iya nalleppa kau ko bolamu Nabi Ibrahim. Maga si, de'na nadapi umuru'na baja ro kalloloe, naseng malakal maut. Ah, mapa nangka aji mutakkaboro e? Makkeda malakal maut, ah, ji aseng aji mutakkaboro na jama-jamakku je tu. Engke catatanna Ibrahim, nappitangi Nabi Ibrahim. Semua yang saya ingin cabut nyawanya, engka manenni catatanna, salah satunya iyaro kalloloe wenni engka ko bolamu ro. Iyaro onnaro engka ko bolamu ro, engka he, he, he. Tette arua matu ko wenniwi, musti ucabu nyawana, naseng malakal maut. Makkeda Nabi Ibrahim, aja mutakkaboro, ai, de, Ibrahim, engka tugasku ya, meloka assalaiko. Isalaini Nabi Ibrahim ko malakal maut. Iya. Makkeda Nabi Ibrahim, ai, kupudangi jero kasi kalloloe, makkeda botting ko masiga, Nak. Supaya mupirasai mau botting parui. Iya. Tapi makkeda Nabi Ibrahim, sama saja saya mendahului keinginan Allah. Natajengi tette arua wenni, de gaga beritana. Natajengi tanga benni, de pi gaga beritana. Natajengi ele, de pi gaga beritana. Jam 8 pagi, engka na tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, malakal maut siro. Loi nabukka betul yang hadir adalah malaikat maut, makkeda memang Nabi Ibrahim, iya iko partner. To massahaba je. Iya iko naseng partner, mualessiki berita hoax wenni. Makkeda aku tu melo ko cabu nyawana tette arua, na de pajero na mate, tette aruani je. Apa kata malaikat maut? Iya nalleppa sika okko bolamu Ibrahim e. Melo sika pudakko ri wattunna melo ka cabu nyawana ro kalloloe wenni tette arua. Natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? Malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu, kata Allah. Saya tunda 70 tahun yang akan datang. Masya Allah. Makanya Nabi Ibrahim, hehe, aja jolo malakal maut. Aga memang napigau sampai Allah menunda memberikan keistimewaan terhadap pemuda itu. Makanya malakal maut, Ibrahim, ri wattunna lisu pole okko bolamu wenni itu, leppangi okko masjid raya, rappang massidekka itu kalloloe. Jalan ceritana, iye, jalan ceritana. Iya. Leppangi okko masjid raya, narappang massidekka iro kalloloe. Inilah yang menjadikan ditunda kematiannya oleh Allah. Tapi pae, wedding jaji, Pak. Tapi Pung Haji, tapi pae, pura manenni menre asetta okko lima malakal maut. Iya. Purani. Tapi nasaba passidekkata, makkeda Puang Allah Ta'ala, malakal maut, aja jolo mualai nyawana itu, bendaharana masjid raya rappang itu, aja jolo. Tabe, tabe Pung Haji, tabe Pung Haji. Aja jolo mualai. Makkeda malaikat, "Itunda ga, Puang?" "Iya." "Siaga, Puang?" "Tunda 2 taung." 20 taung mi sebbu. Jadi jalan ceritana ro. Apalagi ko 2000 mi, makkeda Puang, "Tunda 2 ngesso." Na 2000 tomi je itu. Tuli melo tomi itu na 2000 mi. Emmoni ni. Bukan sa dimoni. Oh, iya, melo nakisra. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi makkoniro, Pak. Jadi, tabe, syahrul Ramadan syahrul siyam, syahrul Ramadan syahrul qiyamah, syahrul Ramadan syahrul Quran, syahrul Ramadan syahrul sadaqah. Utama bersedekah di bulan Ramadan. Jangan pernah melewatkan tanpa bersedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Kurasa makkoniro, Pak, wala siparengngerang, mudah-mudahan insyaallah tudang-tudatta iya sewi mancaji tudang-tudang napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.